Kepala bigra sago maikri sago rangkri ongki tongoi phano tangi sai tonglai jamani bukhukjik sumboloki debroma bai bisurai debroma obahai keno nok nukhung naithothok khai nukhung sugya nukhung hamya phano tangi sai tonglai jamani phiaba sal kisasukni jorao samung tangna thangpuruno nok nukhung chukya nok nukhung hamya obahai rang puisa krini bagino buinara jawal thangi phano bolongni muya thakatui thablong phai pano phalai jalai tonglai jamani phiaba obahai keno tamo khaibo tamo bawari kalangi thangka obahai keno sakhamya manjakte manjagino tini hingka hingke yago kasa onggi samung tangi malia yak sauklai si tangnani nai tongkha obahai keno lukurokno Chobacho sanmani hayakeba lukurokni Chobacho nanggi tongmani otakhuk bisurai debromani hi okokrok haino sawi khnarika kapalo bigra ongma bai sajak kokra bai osai khoroksa tongmani bo chugya ongui thangka thongare si klai thangka tabuk sajak khorokni tongmani bo chujaya tamoi khese chawi thanglai sinai hai hinino olukurokno bo Chobacho sanmani kokthai kothoma hai hini bahaino sawi khnarika depression lukurokno otako bisuraini nikuma ongkha belbari arti blokni bisingo khopjak sombu sadon paraono otakhuk bisuraini gami awhaide haike otakhuk bisurai debrmano depression luku hinjaknai rok hayakeba otakhuk bukhuk hinjaknai rok jotono bachalayano hayakeba otakhuk bisuraini ganao thanglayano khoksa khokni riwi phano taiwaisa haino hai sakaham khai sajuk sajala rok bai tongnani bagino obahai tongkasang tubi phailayano Ketabus kang mas hagang ke koksuman hi wansugi tongni mani am sitabu bo something ke sungtam hebun koksuman sina amping bawu se hamya hang ke besabot man kutung siku parai sat mas rok sikuna de tam nang asung nai man sina ba apun nang kisemisa ko mo jong jo to kha ganang lukurok tang hang ke jona kisemisa suba bai thu han besana halunan bagai asung te tam sana nang te nini sai umse khlai yak hambyangui tongmani yagulo nung sitabo mai khopsa khomnila sana nangma ba nung saji tong ga nini sai ni bagai nung hamrina ni bagai ba sakhamnok taisa kotoro nairna bagai nung lukurokno tam sana musung ang kyan besana halunan musong ang pusa krim bagai nahi meya Awan bagian tahu ke ang bekatong kan yak saya beri perut di tangkanya. Kan nok kikil nasi matong kata. Mungkin ang lukurong kanya mau sungguh. An besarnya habunan bagi kisi anak suwa bagi yang kibulan sana. Tawanin sai Jesu gyang tongmani yagulo nung besuk zerati kos tongmani nukhungo mai sari tongka. Iku ang punya hajar maka tangga jauh. Mai kena ko tonggo ikubati bogo. Kamio sok diri rok tongo kamio kabangma kaisa motha hai khajak tongo kamini lukuroklano rokno titu suba phai Agi suba na suba chung pusulya doktor talang phano borok sawo hamri mai or bithi birai kri gampar chana mani kri do ayang jibe talang gi hano ke talang mali ya ndang kri ngai titam khanyai bakatong pam no ki phi matu phi ka bono taisa hama tong khawa hansi thang ha yang ke ba hami hani ti pika ikwa ken ma tong ta ra pu chakin nai ri maya no bana ta su bu mo do ta su phun khai su sung tu Chobacho ta sa tamana honi borok khau to tam han sa jin mana nang tongra khodi mo hai chao ke man khe ke bang talang thana ni wan suk tong manita ta sa jibi o talang gi nai ri nya hanai abo na simai ku tabu o belang ti rok so ai tong ho hamya ku Tang kanya nuang guri borok sa chung sa tong bo sa rok su bai phai me yang ka
Aku buktung coba lihat coba. Dia coba main coba kasih kata. 닌 몽라다 몽카. Ah mungkin sama lagi cinta berumah. 닌 버사니 몽카. Bisurai.